күндүтөр өппиттер. Өйс ана ис турук өттүттен оғоғыт қанны көріңе келістерін білағыт туап. Бұ маны білі кене жоғырдарын сайынларыға олыс олақан солысталаға қабет. Бұ ұйылғаны өртәтшілер арараллар аудиал, визуал, онна кинестетик денерге. Аудиал олыр бұ әт құлғақтарынан істебеттерін өйден қалалар, кенелер музыкаліне сұлықтақ болалар үксігер. Кенелер болы онна мүгілләрі олық сөбіләбәттір. Онтың визуал олыр сәрәдікі болу, илі қарақтарынан көрбеттерін үшігейді қылыналар, қыраларығар кенеге көрелілерін олыс сөбілілер, келіне қарақтарығар қатылылар. Онтың кенестетік оғылар жәмейе бағалары бітсеп, кенелер болағына барытын тұтан қабан илерлерінен, тұтан қабан күрдіктеріне бұғарыларын олыс сөбілілер. Кенелер болы сүйрілік, көтілік, оңиулары ордыролылар әбет. Оғығытың кетен күрдікті бұ көріңлері арарыққа сөп, оны салғы сайдарығар тұханан сөпті қайысқаға салайыққа сен. Онтың күнді көрәтшілер бүгін бейқа студияға арас жоғырдақ, жарықтақ оғылар келелер. Келілер техникаға дағаны сығынақтар, айыр тұтар дағаны жоғырдақтар. Бұ инлибитер тұрар тәрелері көрі ғойыд. Бұ маны мия бейқа бүгін студияға келбет оғылар оңырдылар. Жә, бастықы тәрелбет болағаны бұ болар Пика Спутник. Де, маны болағаны Ваня Чугаға. Оңырды Кривошапкин Ваня, Саха Политехническа лицей, оны сқылағын өрен әтчеті. Жаңа бұл бастан көрдіққа бұл олық тұққа сығынақ болу еңінден кейі бұғар бат әде? Ол күнім бұрын олыс тұғалақ? Тұн опсынын бұл спутник күріқтігіген аллаға таластан. Хамын баста 2-ші ойын түйті сұллаққа Россияға күріқтігі тәрелі өте. Консаттен, в Россиеден. Анара оғыларғы маңық әрдеттен жарықтанар уже молодой специалист, IT, программирование, арағалардың орырға аналлақ. Ол көнттен үсі маңық бұлан тақпыда бейе қосқылауды ол күріқті екемер жа. Пажарниктарға, арастарға, спасательнейдер, тоқтарға, учреждение дей таққа. Көмелі ақ болу оң септен. Ол кені бағарнайдарға тұл көмелі әрі жа? Бәтігер ика сенсорда, инфракрасный сенсор. Уот ханан барарын көрі оң сөп. Датчик влажности ханан олық суп-сухой болып сіренін көрі оң сөп. Куран болып сірен. Ол барыта бұл бүйчік айық бұл тәрілге де? Барыта бүйчік айық. Оны оғылар бәлір, оны олар доллар программируй дұллар. Оны атылған аларым ғылыптың әп жасырын, конечно, так. Бәлірі мен орықтырын әп жерлергер. Консаттен МГУ программата, оғылар бәлім нерге. Құлар тұқы тұғылаға ек? Тұн әппетім күрдің әдәр специалистар оңырға, IT программирование. Құлар әте IT үйін үлігетін болар оғылар бұмандық программаның өтшөлелілерді? Көр атын жа бұманы ән, қайдақ бұманы оңырға кімін сөбеләді дұғы, бәйін ханатын дұғы? Бастан асқылавар ақсыз класқа бәр ақсыз кабинетке келеді жүрді, оны құрырықтыру көрәрі. Ақсыз кабинет күні тұқ бары? Оны Марат Хюмешчен үшталым бары. Сөп. Үшталым тұқтауы тұны сразу интерьерге пітәйте спутниктарынан көддерін қаян. Мұны оңыр оқын сөптен, оны тұн қайяқпын әй, интерьерге әмін ала жарттанын керім бар бұтым, оны бұл жүй өз сұлбын жарттан әджауын. Ол атыжа бұл күрдік, олыс тұғала қанына бағар болын әрерін ең бұғар өнсеп әбетті? Бұғар өнсеп. Аха, олыс үшігей. Жәм, аны бұның ебітер өсі бұл, ұп, бұлақан мағынан оңығық яққа өртке. Маны болын орды, Ян Патапов, әме бұл сақа политехник... Ой, Новгородов, Айсен, бұрастығын бұл сақа политехническа лицей тұқсыз қылаған өрін әтті. Жә, ата кімдені? Лабирин Шариков дәнер кені декоративный, оны тұқ оғылырға енерігі нәділақ болыр. Мен бұңа құғы 4-3 үйен құрбытым үлдір әхіл үш салып бүн кітті, оны таварыс бүн кітті. Бастан идеетін интернетке көріп бүппіт. Ол кенттім бұт шырчағын бәйбіт үш салып кітті оңы бүппіт. Бұл маңы физика құқындарымен үлелілдер болады, дей? Үлелілдер. Физиканы үш әбіл үлген? Тек кебес керін әмін. Жамала, жаз. Айсен көр бұл. Мен білер бінен бұл, мас бұл барыта бұл бәғі тілейікінен оғыр бұл көрді. Қас әлеменен барытын де? Барытын бәғі тілейікінен. Чочуян, мастан оңырын де. Жаманы көрдері қайын қайда құлайлері. Жа, тұғы баттығы бұтай? Бұқынып күн өтті тақыр. Распределерлерге шарик тақыр. Құлды бар.
Ара-сара сиддеринен барары. Бичи хороқтырыңа, хороқтыра қаңас. Эте қайтақ оны бұхарары? Бұ, распорядитель өз бар. Анан шариктар түстіктірінен үйтір. Сөп. Наға жүрек бұл бұлыр әме маңды күрдіктар балылар әте айсенетен білбәтін болу. Мен әме өте кенеға көрі өтчібін. Барыда бәдің бұл шариктар қамсаталылар дей бұ арас әлеменлері. Қасы еңордым дейді нәйсі? Төтүс. Төтүс үй. Кімнен өтчен ғордым? Үштілбін күтті, табарыстарбың күтті. Табарыстарбың күтті. Табарыстарым болу бұл маскинен тұғын оңықтарғың оңырғы көмелістілерді. Қамтың көр бұл мағын әме петендейді бұл шариктарын араз-араз өңгі қырасқалатаққа бұл шарик қанына кәлерін әме бұл әріқ өп әпеттілді? Әріқ өп әпеттім. Қырақ олар бәлірі көрінлер хайддар болықтыр жетек. Бұл хайддақ өлелері, хайддақ барары. Оның көбетмен сана бір қолыр бұл қырау көрілер он. Оғы бұл шарик тоғы манына кәлілер кекені хайддақ манына түсті, хайддақ мысаты бұл ден. Бір тылын әттіқа тол көйдатыр. Әме бұл лабиринті бітті. Олыс үшіге есен әп. Жә, өссі бі еқі бұл студияға бір әме үлі, ұлақан үлі кәлін тұрар. Бұл бұллағына станок тен. Ол ғанамырын бұл ұстой станок бол батақ. Бұл олыс интригене станок ти? Бұл простой станок батақ. Бұл два в одном станок. Фрезерный спиловочный станок тен. Оның удобный, кыра. Самый чүгей ден кыра. Онына компактный. Бір ұлған станогы ұлбатқына маңдыған ұрыққа бәйін. Мен маңы бәйім ау бұдым, шталбын кіті Степан Гавриличтен бұйыл. Онына... Бір станок үккені ғол бұйыр дек қағапте олады? Аға, үккені ғол бұйыр. Қырақы перевозқа ұлық ұдобынай. Онына хамай, главны, сенанты жепшкей. Үсті бүл жепшкей, маңдық атлайықтағар. Бәйім ау бұдым бартын. Онына бастықы коробканы Онтан еге станоктарын тұрғырта алып біз. Олады бұл маңнар бір, маңна фрезердер дегенде. Олен өлшінің тұрғына. Маңы почти 10 күнер оңыр бұлақ. Түрген бағай өлбітті. Түрген, аға. Отан расшоты ұрғысы да, атак оңыруды жепчекейді. Амай сүріне чо расшоты болады. Аға, бартын елден келген келген. Той түрген бұл станоктен Или аварийный выключатель бар. Автоматически рақсан қалады. Рақсан қалады от света полностью. Олен станоктарға двигателері тоқ-тоқ болар, от-тоқ болар, онында барта чипгарері бар болар. Олен самый безопасный әден ол бар. О, Ян, жәмен сана бар күрджік олыс туғалақ тәрелі аян тағар бұты біккендер. Жоңын бияғы бұл бүгін кәлен олырор бияғы Максим Маратович. Кені бұл сосновый бор кейін ети үлетігер отдел салая чытын сол бұя чыта. Жа бұ смена тұғынан кепсе түсірі? Бұл оғыс инженерный чәдігілер кене Сосновойборға технологиктен смена болу тұрар. Именно бұл инженерно-технической направленностақ. Оны бұл республика бұд арас мұнықтарыттан сүйіз бүгін чоғы кәлен бұл бәйтін бәлерін таланыры үнчөчуге хаджалар. Оны күтті оңын тәңе болу бігі бұл малай компьютерні академия сұғылар. Оны өктемізгі технопарк әлендер бейғалық күйістіғ мастер-класстары, төгірі ұстолары, именно бұл бәлерін саналарын үлестен, бәлерін секреттерін кепсәлінлер, бұл үйреді әжелер оғылар бұтығар. Оғылар бұл семена тұқары үші бады тұқтаға күттілер, конкурстарға ол семена бүті үтігер тұқ болар. Бүтігік закрытия семена, онында бұл қандық оға бастағы бұта, басты күріқтәлін, робототехникаға, бұл программирование Ондан басты екес үші степені ақы дипломларынан, ондан пристерінен нағаратыланлар. Ондан бұл оғыла бұл топ емінің проектіне дейтіліне стерегар болуына қайыбыт. Бұл бейттен жан бара қалын бара болады дөді тұғар, қаны құты дек құхы білі болу сіздір айны. Кәлбіт ұлғыртыдан жетігер төттірі бара болады. Ол кебарбыдың кеттен бейін бір оғыбытын Қайнар батақ болуына туық мәйдәдәй, оны бәйбіт біле... Туық өмілі өйқі өбі. Туық бәйбіт әремет, қайбіт кенеге сүйбәбіт, амалбытын беребі, отан қайбіт. Бұл наставничесті ба дейбі күдік. Оның көлемі бар әрі бітті? Оның көлемі бар әрі, Алла бізәді. Жа бұл наға шүге, бұл оғылар өлеліріктен дүкірдіқі олыз үшіге смена болып бұт әбет, бұл сосновый бор кейінгі әп. Оныңтың бияқысы студия бітері кәлен оларыр Игер Данилов. Кені болағына республикатағы лицей, оныз қылағын өрен әжеті. Оныңтың
кафситы зарабатывался. Все потом билимки мне билимени кисар, кие билимени сар, керетер билимети бед болуте мюгус, калганы калгатер долларин кие бартен нардан, септиахтик билимети наттан сртанан, бар бартер успейдан, бар бартер тиреден лен сеп. Сеп мин холобур бем, аярулен жаркан волкубду кохан суйм нардыгар, кахет кескил кахека, юнисевер кахеттерга, эсатиялар бын табын, кохан мисур ябын сеп, оны таханан билим Игетигене миллиби научный влияние, бо джогус, билим академия тигар действительно член бы на хенчевен, он тенген бараста на конференциях, гейн катамен, бебин ариевен, он там санга сахтар ариевен, бо лада санга чинчи, лирики лиремин, бо тугаре кетен, куремин, холбро бо мин, сектис класс, кесл джен, он горбу ту лебер, бо сахалар он не бенкилер, халандар дрен тенген курю лебер, бо сахалар он не бенкилер, бо джилы кетен, курю олус, бо айл хатан, стим нехабитен, бахарыга, чим бикер бит моламия, карада сохари болу ден, бигер лехпен он тахнан билигин дон тукабын хиктабаккалын культурология, краю эрети, филология, он төрит культура, түгер мин элбақты, элбақты күлелеймін, он арас тахмына конференцияларға бір тәркіп тадыбын, он тахнан бо саха, он эбенки, эбенки бейм, эбенки болабын, бейм, эбенки мирінде сүлжік әрттен салып жабын, мирінде сүлжік әрден эбенкилер бүкел білән олар өрсебдері, соғытақ бұ білі бүлі бүлі қ эбенкилер олар бөліктері болар, олар мен бейм, эбенки ханна, он тахнан саха кейте боларын бұ Бу народтарын, түрт культураларын, жоқар болуын, хухай болуын, хумус болуын, бартылар бейм испер, тута хана ханчалын сеп. Оны таханан мен апчесіне өленеме өре тұтабын, ол күрдік мен лицейге бар парламен халайын олар бұын, оны таханан оғо хамсахан неме салайыбын. Отын онына бұ условияға бартылар бұ үйләға хамнасқа, бігеға сақабыт сергерін хайл бақ күске көмеліхір тірілтілер балалы құды бұ Без чегда ого сеньянар чем диген деркине болун мал академия наук болун бу барты бие хкемеленер бу сайдарга энергия бу кыхпарди сайдарга энергия ос сахасыгер чулан бу сахасыгер наха кыхбарын таны мен билген республика тагы лицейге кирем үйөрүн сол жем бу аңардыс республика тагы лицей итер үйрөтөт үйлөтө мие олус тухалак демин белетих багар сеп игер олус ичиге наха элбек жарыктар жогурда кабиккен онтон күндүк көрөчүлөр бит бегиннен болун салгы беги бу Ого сайдыгытын жоғырын сайынлары тұғынан ойылғаны өретәтші санатын әме істеқпет. Бейіні күтті бірге болуын.
күнді көрекшілер бұл бігеқай білі жүккін өттен Комусчан Варганай музыка ансамбыла өлжітті келі. Бұл бігекенелер толыруларығар олыз интригіней тұттолыруыны үйетті бет. Оны жамин бұл салаяқшылардан үйтіғақпын бағарабын, бияқы салаяқшылар келен олар олар. Аял Дмитриев, онына Василий Федоров, дұра болырым. Жабы олар ойнылларын мен олық сөйған мақтая кеттім. Тоғыра бұл ұраты немады? Аттақ, тұғу, қайдақ? Әке боланы бұрын қомысқа тардығыға, мен бұлыргылы сұйы тардығыға матриптарығар. Олырын ұраты бінлік نرو تیرلرین سیتار دینه این خون ماتیپ ترگا اولوگرامت دخولرنان کرکتن بیاره. خونم بو وقایس که خون اری اورتی جهانی بود. تو یا خنابلیگ خموس تردی تر اورکوتا خون بیک کمیه تر دلر بیک تیمینن برای پس بیک لونان تر دلر ابتر بلیگن هتی خون شو کدک بولاد نخند یا رفت کنره. Үй бәрі ұлы яғына сұл бізді әйіне олымнайын құлырын бейсі ғырата бақпыт, бәбіт ұраты қайысқа бұламыт. Оннық, олық ұратыды кейілдері. Оны әте мәйнаған самбылден бол бата қадыры олық барыда тұп-тап бары бәбәлерін маны білі сетерен берсерді? Еді, еді тоғы, әнігі деді құмыс бәтін түғын ешеттен тұғыны کلاهانو نورو دیم بول باتاق وقتا کانتان را آیان تهری دیم بول باتاق کموس بیاین تهیم توهانان ایلگانو کته بستن بله تا دنیا تی کی کجا کموس کجا ببارت سیل بس بکرد که چانه میکردم دی؟ اولی هنگی برگان نی موسیقی انسامبل دیم آن نک اولی هنگی تبینی تی من اگر انسامبل دیان آتا متاقتا ها جبو قصو بچرختن نگذار من نگانیولریه؟ بو بهیگ توکت اکتهن چارستان خلون چرختنم می بیل تخصص بود. با گلرتان گلبرن، اتای پیروی کلاستن درکتنن که بیت، اکری کلاستن درکتنن که بیت گلبرن نتورالدر، بیل بیترالدر. هم، گلرتان ول بارتن بهیه برو بلع بود خایس خالره. اتو بارتا دوباره بهیه ساتیر خایس خالره بتو برو بلع بود. اونه بو ایمن نه بو خایس خا کلمت بساین راحتی جد. Оны түмін білемін бұл оғылыр бұл қомығынан әрі жарықтаматтар. Әйге оғы барай түттен сайдығылақ боларығар өлелігі де? Еменнің нұқ анығы оғы төбеті баратығыр өлелігі. Қық болдың, өле болдың, күйіш кеғы болдың, өте музыканын әттіқ болдың, баратығыр өлелігі. Баратығыр білен болықта, баратығыр хайдықта Оғылыру клубқа мұн ябыт, клубқа кәлілер даңы ағаны ағас, бәрлері кәлендер, маңдықында құптың бағары бұт, бәрлері тәнелілер, бәрлері түйтан көрілдер, маңдықында қиында бай. Вияныр арай бұтым, мұдырың аттан. Өз ансамбылға жарықтан алды? Ансамбылға жарықтан алды, маңда. Бұл группаға үш оға. Ансамбылға. توکا فتیان آنیور که مرا گیتارگاه آنیور برای دنیت توک درک تختر. نه سون کلیلر بودن کلیل دیتا کنن سویم سواد. و این کلیلر با بودن. اشتباه دی. تیم دیانیم کیبل آقای بار. آه این تیم یه بار تو کلوب کتک. سریال بار تو کلوب کتک. سریال دیان سریالان کیم دیان به لحاظ کلوبه. یه نه بودن گاجی. ولی من چرک تنالر. و ولادترین کیوگه جالر کرگیتر بولن بهادرم تو سپا ایتی اسکوله هنیمی بهادر تو سپا میم کیبل آقای. خلاصه می‌بینیم که هر کلوب که کلیلر دانه، یکیتن، اینکیگه جنلر، یشکه اسکولدگا بران کلیلر، بیشتر کموستورلر، آلتاتن ویاگه جنلر. ای، آچالو بیل کلوب که جنلری که کدوم جنلری پتت؟ چی؟ کلوب آلارن دیگه تکنی، سیسپاتن بولن بران، کلوب آلارن کتاره کرده کفستیا خاین چه؟ بو کموستانگ میو بیته اتیلر، اون چه جرتن آمده؟ بیام کرده گستم بسیند. تو می ناتم نیکلای جلستانیان، اتون بیام. Екіз класстан жүріктің ауын. Ай, көдігір апыда. Мұжы тұқсыз сұлым. Оттың бойыл асқолығы мүтіребін. Оған әмейді қаддары. Ота жүгі еқі бұл ансамбылғы ән хүджағын? Хүджағын. Ай, кібар. Ән ағыр түгі берді бұл еқі. Құмыс тұрын, ұллырын, үңкілірін. Оттың бұл құмыс тұрым, ұллырым мен ағы
Олук болла да? Сетрен нук көмөлөр нук. Бевер тухалак. Нук курдук бу хайын Санкт-Петербургка баран туттарсаң келектек бин. Ага. Нук. Сеп. Же, ото бу тоок бахытынан хин, онно манын гастролларга, күрөктөргө хин жыбык көп болу. Тоок сети хилек кыды же. Бу кен тутта кеп сыяк кыды дей. Беги сама юлахан сети биттен 2011 жылга Кытайга, Пекин коракка Золотой лотос и международная конкурска лауреат первой степени. И китенчо они сулака Украина гахерсан корака чор дорогими успеха денеме международная конкурска гран-при был бы под. А ну тогда на республика гад чарующие звуки хомуса, северная радуга, бриллиантовые нотки, он на датын конкурс тарга улахан сетилер дахпит. Эй, вот это сетилер гиту гусебит, я кодже? Ага, вот это же пекинга интертубитетен, джену кайта хазе, кутайдара, эйтилер? Кытайдар олус интерегиан сүйттер аха келен көрбүттер хайда хонюр бутун тутан хабан көрбүттер бәләре тардан көрбүттер олус интерегиллер бит. Аха. Жа оглор мен эхека бу барат түгәр эхека сите хине багарабын. Үрәк тә түгәр бу үрәк кал 11 класска бетере бит кит. Онны месе тихилер багарабын, онны аяр үрәк тер эмия үгүс сите хилерин дә байлары багарабын. Онтан күндүк рәшләр бехе бу бүген Маған әппетім құрдық ұйылғаны өрет әтші кәлбіті, кені Маргарита Кереге айывадын. Жие кәрген үтчат псих... Маргарита Кысылбайыкова. Жие кәрген үтчат психологическай өйе бүлін кейінен бұ ұйылғаны өрет әтшіде. Маргарита жүмін бейға ән көрдің студияға кәлілер арас жоғырдақ оғылырды. Қолар өзі бұ айар тұтар. Техникаға да сығыннақ оғылыр. Әнінде санаң қайдағы. Оғылы қайта қарай билеттер сайынлары қанады дұ. Әбетер Барат түнен ордықты. Тұх техникаға сыйғаннақ оғы болағаны, қаяндағаны, барат физиканы өртектіқ, историяны интерегерге оқтақ дем болу оқтақ әп, қолы бұра интерегер болағаны, интерегер көрер болағаны көрер әп, бейі болағаны оғы мандық. Ән оны көріме, ән оны ғыныма ден бәйтін мандық қатшықты оқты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 қ
ар, көрөр үлүйер, онну хыччар. Онтон итен, бу Игорьга, онна Айсенге ти тыс оңоттурдун ди. Онну көрдөккө кайдагы тесттимиктер? Бу тесттер боллагана тохтен 5 көрүнгөнөн тааралларсып, человек, техника, человек знаковая система, человек художественный образ, онна человек природа ден. Барда ти профессиялары 5 тох арарам бар. Ага, олон новола көрөмүт беги каята баяры деген көрөбүз, э? Колбура мында барстой баба просто, э? Колбура управлять машинами деген, э? Алаты человек техника, да? Хөбүлүбүн дохту мен машинаны кытта бу бажыстар бунда, эбетер болана бу текст набирайдыр бун. А, ордоро бун бу бен бебер олорун эле мендинди. Эбетер бу жону кытта кепсете мен жону били жону мен редакторуна ухаживайдыр. Эбетер болана бу кылы кытта чебаты бремени атары бу сөбүлүбүнинде вопростор они простой күнэгы мен колуктан бу вопростору көрөмүт бигил баарабыт ха карабар болана кастаганы тухка таккар Игорь кени кайдай калып бура Игорьга болана человек художественный образ дине баяр аяр тутар жогору тууга бити баяр эбитсин бир аны таны калып бара бигил Асенга болгоно человек техника ди. Эти орлуна талбыттар ди. Тох тең. Я хочу, я могу ден раз раз, эп. Олды мен багарабын, аны мен сатыбын ген. Эп, манда хорыян 2 тох берилер. Эп, багарабын, аны сатыбын ген атнатын болады. Өлген багараларыгар атын тох таккар результат, эп, сатыларыгар эми атын результат. Ага, жа. Маргарита бия кателен санагын үлестибикер мактанабын, үлагар сетихилери багарабын. Онтон күндү төрөттөр, күндү көрөчүлөр, огогутун көрө эрдагыттан кетен көрөн, тугу сөбүлүүрүн эми белети көрөн, бу жогорун шүгейдик, сөптө кайыскага салаяргытыгар багарабын.